No se ve bien. Está más doblado. Este tipo hace yoga. Está re roncando. A ver si se escucha. Está roncando como él solo. Bueno, estamos acá varados en la estación del tren. Que no sabemos qué pasó. Con la Nico. Nico. Ahí está roncando. Y si no puede más. Está como quiere. Está re roncando. Chau, chau.